Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur kehadirat Allah yang masih melimpahkan nikmat sehat, afiat, panjang umur pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang besar harapan kita mudah-mudahan bujur-bujur membawa kita pada kebaikan-kebaikan dunia dan akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab Al-Ajibatul Ghaliyah ila an qala ma hukmur raqasi inda sama'i wa ghairihi. Apa hukumnya berjoget ketika menyimak lantunan-lantunan syair, nasyid dan sebagainya? Jawab, ikhtalafal ulama bidzalik. Fadhahabat ta'ifatun ila al-karahati minhum al-imam al-qaffal wa dhahaba akharun ila ibahati minhum imamul haramain wa hujjatul islam al-Ghazali. Ulama berbeda pendapat seputar hukum tarian atau jogetan, gerakan badan di dalam mendengar lantunan-lantunan qasidah, syair, nasyid dan sebagainya. Fadhahabat ta'ifatun ilal karahah. Sebahagian ulama kita mereka berpendapat makruh hukumnya. Apa definisi makruh? Digawi kada papa, ditinggal bapahala. Minhum al-imam al-qaffal, termasuk ulama yang memakruhkan jogetan atau tarian mendengar syair adalah Imam Qaffal, salah seorang ulama besar kita. Wa dhahaba akharun ila ibahati, sebahagian besar ulama kita ada yang berpendapat mubah aja, artinya kada berkaitan hukum, digawi kada apa-apa, ditinggal kada apa-apa, mubah. Minhum imamul haramaini wa hujjatul islam al-Ghazali, termasuk yang mengatakan mubah adalah Imam al-Haramain Muhammad al-Juwaini wa hujjatul islam dan Imam al-Ghazali hujjatul islam. Lakin yang bagi an yuqayyada bima laysa fihi tatannin wa takassur. Hanya saja pendapat Imam Haramain dan Imam Ghazali yang mengatakan mubah berjoget mendengar syair itu perlu digarisbawahi selama jogetannya laysa fihi tatannin, kada patah-patah awak, bukan tulangnya patah, ada, artinya gerakannya ekstrim, nang patah-patah tuh nang set, bukan nang gerakan-gerakan biasa, tapi nang model nang patah pun, patah benar kayak itu awaknya. Pernah lah pian lihat pedang tuh nang berjoget nang patah-patah, nang taputar, tapulanting awak, nang saawakan, pokoknya, namun kayak itu kada lagi jadi mubah, maka jadi makruh jatuhnya. Laisa fihi tatannin wa takassur, gerakannya itu kada terlalu ekstrim gitu, nah hanya mubah. Mun ekstrim benar, sumbalit nang mode kasurupan, kada lagi jadi mubah, malah jatuh makruh. Kenapa jadi ini dibahas? Kenapa kadang jadi dibahas hukum berjoget mendengar syair? Karena
kita Ahlussunnah wal Jamaah, ada mereka kaum solihin yang kada tahan ketika mendengar syair-syair indah memuji Allah Ta'ala atau memuji Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kada tahan itu dalam arti waktu model hanyut mendengar. Dan ulun menyaksikan ada beberapa ulama orang saleh langgap ketika mahalul qiyam asyrakal kita maulid itu awak bergerak seawakan, nah pokoknya hanyut, gembira, itraf dalam bahasa Arab, himung, modal merasakan nikmat Allah tuh tercurah kepadanya dengan adanya Nabi Muhammad SAW. Dan itu kadang ulah ada nggak itu? Gerakan-gerakan hanyut terbawa syair, dan ia mengerti, si dia mengerti apa yang dibaca di syair itu, lalu terbawa. Kayak pian nih mendengar lagu-lagu romantis, pian tahu artinya kan bahasa Indonesia, kelop sesuai dengan realita hidup pian, hanyut pian patah hati misal, dicerai bini, ditinggal bini, patah hati ini, rumah tangga puluhan tahun dah, sayang masih dapatnya lagu Rama Irama nang pas tentang ditinggal pasangan, hanyut lah kayaknya. Wah, titik banyak mata. Pas nih keadaan gua, itu ngarannya hanyut wujdan dalam bahasa Arab. Ada dua mirip hanyut semacam itu terjadi dalam menyikapi mendengar syair, pujian, nasyid dan yang lain. Bagaimana hukumnya kalau terjoget awak? Mubah. Selama jogetannya kada ekstrim tadi. Amunnya ekstrim sampai tetampiling orang kiri kanan, haram jatuhnya. Ngomong, takut patah gigi kawan. Nah, jadi haram menyakiti orang boleh. Tapi kalau menghanyut, ya Nabi salam alaika, ya Rasul, bawa seakan merasakan nikmat yang dikucurkan Allah, mudah. Dan itu kan diulah-ulah bagi sebagian orang, terbawa hanyut. Makanya pian dari jalan pas keadaan hati klop, lagunya liriknya sesuai keadaan diri. Dawai asmara lah. Lalu hanyut terbawa telenggang-lenggong dulu. Nah itu katanya terbawa suasana. Ada gitu. Apa dalilnya sehingga dikatakan mubah aja? Nah, wafil hadis diriwayatkan dalam satu hadis annahu sallallahu alaihi wasallam bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marra 'alal Habasyah. Suatu hari sidin berjalan melewati sekelompok orang Ethiopia. Orang Habasyah atau ini dikenal Ethiopia negaranya. Dan itu orang-orang yang berkulit hitam tentunya. Ada di Madinah banyak orang Habasyah. Sahabat banyak yang berkulit hitam. Nabi berjalan melewati Habasyah, sekelompok orang Ethiopia. Yal'abuna fil masjidi wa yarqusun. Mereka bermain-main ria dan berjoget ria dalam masjid. Dalam masjid. Terbawa suasana merasa nikmat bersama Rasulullah, nikmat dapat hidayah Islam. Dan memang karakteristik orang-orang Ethiopia itu ketujuh tarian-tarian bawaan budaya gitu lah. Memang sudah karakter orang Ethiopia itu himung gembira, ada jogetan tarian, ada gerakan-gerakan jadi ciri khas gitu nah. Nah, Nabi berjalan melewat sekelompok orang Ethiopia Habasyah ini berjogetan, melakukan tarian gembira. Apa jawaban Nabi? Apa ucapan Nabi?
Jiddu ya Bani Arfidah, wahai Bani Arfidah, galaran gasan orang-orang Habasyah. Wahai orang-orang Habasyah, Bani Arfidah aja Nabi. Jiddu, sungguh-sungguh, bujur-bujur berjaditnya. Hatta ta'lama yahudu anna fi dinina fushatan. Sungguh-sungguh, jangan tanggung. Tarian ikam kalian jangan sungkan, ada aku itu. Sungguh-sungguh teruskan. Sehingga orang-orang Yahudi tahu bahwa dalam agama Islam kita ini ada keluasan, kada sempit, kada kaku agama kita nih. Terus ikam menjaga, jangan sampai, jangan sungkan. Sehingga orang-orang Yahudi tahu agama kita ini ada keluasan, kada sempit, kada kaku bahasa kita. Nabi mendukung. Dan itu karena memang tadi orang-orang Habasyah sudah mendarah daging, menari. Bahasanya himung sedikit, berjaga. Orang Habasyah itu termasuk ketika Rasul datang ke Madinah pertama kali, banyak orang Habasyah menyambut. Nah, mungkin di situ mencatuk-catuk macam-macam, mengeluarkan bunyi-bunyi menyambut kedatangan Rasul. Dan Nabi kadang mengingkari. Teruskan Nabi, jiddu ya Bani Arfidah, jangan alang-alang, sungguh-sungguh berjogetnya, tariannya, sehingga sampai orang Yahudi tahu agama kita ini kada sempit. Nah, kayak ini kada apa-apa. Karena rupanya Yahudi bahari itu kaku agamanya. Sedikit-sedikit kada boleh, sedikit-sedikit kada boleh. Kalau mau penganutnya. Kalau agama kita nih, hadanya Nabi, fasih, luas, legowo, menerima hal-hal yang selama itu batasannya batas wajar. Teruskan berjoget. Nah, nyaman. Kalau mendengar kita, oh, betapa ramahnya Rasulullah. Betapa sikap sudin itu legowo, kada kaku, kada saklek, kada sempit. Selama dalam batas wajar, malah Nabi dukung gitu. Dan ini yang dipakai ulama kita aswaja, konsep bilun fasih. Ketika dakwah itu kada kaku, kada dikit-dikit haram, bid'ah, neraka, bukah orang. Oh, penganutnya bukah langsung kada ngerti kan. Agama itu kada kayak itu, bukah orang. Nah, harusnya agama menyelamatkan orang, akhirnya orang ini buka, ada mau beragama, gara-gara ikam nang karas kaku. Jiddu ya Bani Arfidah, hatta ta'lama yahud ana fi dinina fushah. Teruskan dia Nabi, berbujur, jangan sungkan lagi menarinya. Sampai orang-orang Yahud tahu, orang-orang Yahudi tahu, agama kita ini luas, kada sempit, kada kaku. Nah, itu. Selanjutnya, hukmu dzikri bisubhah, hukum berzikir memakai tasbih. Ini pun lah, ini tasbih ini nah, ada kelompok kecil ekstrim menyalahkan bid'ah. Apa zikir pakai tasbih? Tidak boleh, tidak ada dalil. Bahkan ada yang ekstrim, zikir pakai tasbih, bid'ah, pelakunya masuk neraka. Oh my. Bertasbih, orang kaya-kaya, berkopiahnya, berzikir, masuk neraka. Di masjid bertasbihnya, masuk akal lah logika biar agama kayak. Gara-gara ini diponis bid'ah, kada ada dalil, kaya-kaya itu hak berzikir, bertasbih, melakukan perkara kada ada dalil, lalu bid'ah kesimpulannya, dan pelaku bid'ah di neraka. Menangis kaya, bahaya apa aku nih, neraka lah kok. Nah, ini kita bahas apa dalil tasbih. Agama kita ingat tadi kada keras, kada sempit, kada kaku. Ma'akbi tasbih wa dzikri bisubhah. Apa hukumnya bertasbih dan zikir menggunakan, apa hukumnya berzikir subhanallah dan yang lain menggunakan tasbih?
subhah dalam bahasa Arab tasbih. Qala al-Imam As-Sayyuti rahimahullah, berkata Imam As-Sayyuti rahimahullah, lam yunqal an ahadin minas salaf wala minal khalaf al-man'u min jawazi aqdi dzikri bi subhah, bal kana aktsaruhum ya'uddunahu biha wala yaruna dzalika makruhan. Ujar Imam Sayyuti, tidak ada satupun ternukilkan dari generasi salaf, generasi 300 tahun setelah Nabi wafat, wala minal khalaf atau generasi ulama setelah salaf, tidak ada ternukilkan satupun larangan dari mereka seputar diperbolehkannya zikir menggunakan tasbih. Bahkan kebanyakan mereka salaf dan khalaf menghitungi zikir mereka menggunakan hitungan tasbih, dan kadada yang berpendapat bahwa itu makruh satupun. Nah, ini Imam Sayyuti berucap, waqad thabata ala jawazi tasbih bin nawa wal hasa haditsani, bahkan ada riwayat hadis yang telah sampai sabat, ada di dalam kitab-kitab hadis, ada 2 riwayat hadis seputar apa? Berzikir, bertasbih menggunakan nawa, biji-bijian korma, wal hasa, dan kerikil-kerikil. Ada 2. Ahaduhuma, yang pertama, min riwayat Sa'ad bin Abi Waqqas, riwayat dari Sayyidina Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu anhu, annahu dakhala ma'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alam ra'atihi wa baina yadayha nawan aw hasan tusabbihu bih. Sa'ad bin Abi Waqqas suatu hari bersama Rasul sallallahu alaihi wasallam datang mengunjungi istri Rasulullah, yang mana istri Rasul itu di hadapan sidin ada biji-bijian, riwayat lain menyebutkan ada kerikil-kerikil yang disusun, tusabbihu bihi, yang digunakan oleh istri Rasul tersebut untuk menghitung jumlah zikir subhanallah. Ini satu riwayat. Jadi Sa'ad bin Abi Waqqas datang lawan Rasul kepada salah satu istri Nabi. Ternyata istri Nabi ini di hadapan sidin di lantai itu disusuni biji-biji kurma, tunggal butingan. Riwayat lain menyebut bukan biji kurma, kerikil disusun halus-halus batu. Tujuan apa? Menghitung zikir. Subhanallah ambil sebuting, subhanallah ambil sebuting, subhanallah, supaya tahu jumlah zikir yang disambat. Kada tasbih ini kada, tapi biji-biji disusun. Sebagian menyebut tadi kerikil. Riwayat kedua, Atsani, hadis Safiyah Ummul Mukminin, Sayyidah Safiyah binti Huyai, istri Nabi. Qalat, sidin berkisah, dakhala alayya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suatu hari Rasulullah suamiku datang maelangiku. Wa baina yadayya, dan di hadapanku, ujar Siti Safiyah, ada apa? Arba'atu alaf nawatin usabbihu bihin. Aku meletakkan 4.000 biji kurma. 4.000 biji kurma di hadapanku yang aku gunakan untuk bertasbih, menghitung jumlah zikirku. 4.000 biji sidin. Sidin ambil subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kada batali, kada han, uyuhnya bahari. Qala Syaukani, Imam Asy-Syaukani berkata, fi Nailul Awtar, dalam kitab Nailul Awtar, hadzanil haditsani yadullani ala jawazi aqdi tasbih bin nawa wal asa. 2 hadits ini jar Imam Asy-Syaukani menunjukkan diperbolehkannya kita berzikir, bertasbih menggunakan biji kurma atau dengan kerikil. Wa kadza bisubhah li adamil farik. Begitu juga berarti jasidin boleh juga berzikir dengan tasbih li adamil farik, karena kada bedanya. Bergerak bedanya ini dengan disusun biji sama,
Justru ini lebih praktis tasbih ini. Ini kalau dipacu nih benangnya nih, biji-bijinya pian susun di lantai, sama yang dilakukan istri Nabi tadi. Cuma lucut memutikina, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Datang kekanakan sifatnya tahambur. Lalu berinovasi, kita apa? Mempermudah lubangi bijinya. Dimasukkan kawat atau benang dalamnya. Lalu diikat, jadilah kayak ini. Bahkan ada pembeda 33 biji normal, ada yang membeda sebuting bakubah biasanya. 33 normal sama lagi, ada sebiji bakubah pulang. 33 normal lagi, hanya nang ujungnya nang tegana. Kenapa kayak itu? Supaya indera pengerasa di tangan kita tahu, oh sampai ada takatik nang kubah berarti 33 ada dikir kok. Oh takatik sampai nang bakubah pina lancip 33 pulang. Oh sampai kepada nang panjang 100 sudah nih lengkap. Apa bedanya dengan yang di andak kita tadi? Sama ujar Imam Syaukani. Kalau itu kada pernah diingkari Nabi, kalau pang Nabi melihat apa ini wahai Sofiyah, buang dada. Nabi menyetujui ikrar. Apa bedanya nang biji-biji disusun dengan ini? Apa bedanya? Podoai kan, mohon. Sama aja. Cuma ini mempermudah lalu dilubangi. Hanya diandaki benang. Bahannya jangan fokus di bahan. Ada riwayat tadi kerikil, ada riwayat biji korma. Nang dilihat bukan bahannya, nang dilihat fungsinya. Sama ada fungsinya lagi ini. Ini bahannya kayu nih. Ini plastik. Ini kayu. Fungsinya sama kada? Sama, menghitung jumlah zikir. Sehingga dari Imam Syaukani kada ada pembeda. Li'adamil farik, kada ada yang membeda. Sehingga boleh bersidin zikir dengan tasbih. Nah kayak ini kita ahlu sunnah wal jamaah di dalam menyimpulkan hukum. Misal yang tetap karas, oh kada boleh nang bebenang, silakan acul benangnya susun. Makanya istri Nabi tadi, nang Nabi melihat dan Nabi kada mengingkari, acul benangnya susun. Tapi takuni orang normal, nyaman nang bebenang kan nyaman susun kah? Kira-kira apa komentar orang yang bakal? Nyaman nang benang kada tahambur, yang kada pintar, hakon bercurai. Sudah dinyamanakan. Nah kalau pian paham itu tujuannya gesan menghitung. Kalau ada yang batakon bilang bagaimana kalau tasbihnya bukan yang berbiji tapi digital. Kalau tasbih digital yang dianak di jari dipicit made in China tulisannya biasanya warna-warni. Podoai juga tujuannya sama menghitung boleh juga. Apa bedanya? Karena fungsinya menghitung jumlah zikir. Nah kalau kayak itu selesai hukumnya, silakan bertasbih, aman, boleh dipakai zikir, sholawat, istighfar, menghitung berapa yang kita baca, asal jangan dihambatkan ke orang. Nah, haram jadinya, bukan karena tasbihnya, menyakiti orang jadi haram, dihambat ke orang, takoi. Lain hukum, jangan dikait-kaitkan, ada hubungannya gitu. Litakrihi sallallahu alaihi wasallam lil mar'ataini ala dzalik wa adam ingkarihi. Karena Rasul mengiyakan, menyetujui apa yang dilakukan istri Sidin, dua orang perempuan dari istri Sidin, dan kada ada riwayat Sidin mengingkari. Kada ada sambungan riwayat. Ada apa ini? Simponi dada. Ada apa biji kurma berserakan? Putiki dada. Ikrar Nabi sukut mendiamkan. Boleh. Wal irsyad ila ma huwa afdal la yunafi al-jawaz. Dan kalaupun ada riwayat, nah memang ada satu riwayat setelah Nabi melihat istri Sidin menyusun 4.000 biji tadi, Nabi kesian lawan nang bini, uyuh di Sidin. Lalu Nabi hendaklah ikam kula jari zikir nang ringkas tapi pahalanya sama. Nah ketika Nabi melajari ini bukan berarti Nabi melarang dengan zikir nang bersusun ribuan tadi.
Nah ini yang dimaksud wal irsyad ila ma huwa afdalu la yunafi jawaz. Kalaupun Nabi menyuruhkan mengalihkan zikir lain yang lebih ringkas, bukan berarti itu menafikan diperbolehkannya berzikir pakai biji. Wallahu a'lam, ujar Imam Asy-Syaukani. Waqad akhraja Ibnu Sa'ad an Sa'ad ibn Abi Waqqas radhiyallahu anhu annahu kana yusabbihu bil hasa. Sungguh Ibn Sa'ad meriwayatkan dari Sa'ad bin Abi Waqqas bahwasanya Sa'ad bin Abi Waqqas sahabat Nabi berzikir, bertasbih menggunakan apa? Menggunakan bebatuan kerikil. Sahabat Nabi pakai kerikil dihitung. Wa akhraja Ahmad fi Zuhud, Imam Ahmad mengeluarkan dalam kitab Az-Zuhud, annahu kana li Abi Darda nawan min al-ajwa fi kulli kis, fa kana idza salla al-ghadata akhrajaha wahidatan yusabbihu bihinna hatta yunfidahun. Diriwayatkan Imam Ahmad, sahabat Nabi Sayyidina Abu Darda sidin memiliki biji-bijian dari korma ajwa, sidin andak di dalam wadah. Nah, jadi ada wadah semacam kantongan Abu Darda itu, hibak biji-biji korma ajwa dalamnya. Apabila sidin sembahyang subuh, tungtung sembahyang subuh, di dalam wadah tadi sidin keluarkan tunggal butingan. Misalnya, astagfirullah, ambil sebiji andak. Astagfirullah, ambil sebiji andak. Astagfirullah, ambil sebiji andak. Hatta yunfidahun, sampai habis di kantongan, hanya harus sidin buati pulang. Berarti ada jumlah tertentu dalam kantongan tadi, anggap 200. Kalau habis sidin memutiki dari kantongan, berarti jumlah zikirku sampai 200. Hanya harus buat sidin pulang. Han, sahabat kayak itu. Kalaupun pian mengingkari tasbih nang bebenang, jadi ini kayak budak dah. Buat nih paculi, talinya buat di dalam kantongan plastik. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Tawakan kanakan dia. Sudah dinyamani bebenang ini, nak berplastik pulang. Wa akhraja Abdullah bin Ahmad fi Zawaidi Zuhud. Imam Abdullah bin Ahmad, anak Ahmad bin Hanbal, mengeluarkan satu riwayat dalam kitab Zawaidi Zuhud. Wa min tariqi Abu Nu'aim fil Hilyah. Begitupun dari jalur Abu Nu'aim dalam Hilyatul Awliya, annahu kana li Abi Hurairah radhiyallahu anhu khaytun fihi alfa uqdatin fala yanam hatta yusabbiha bih. Ada riwayat menyebut sahabat Nabi Abu Hurairah sidin berisi tali panjang. Tali nih mirip di tasbih, tapi tali. Tali panjang tadi sidin ikat. Apa bahasanya nang gumpalan ikatan, Bro? Hah? Jaratan, simpul. Jadi tali yang memanjang tadi sidin simpul sampai ada 2000 simpul gundukan ikatan. Tadinya kan tali panjang warak, tapi sidin ikat simpul sebutin simpul dua sampai ada 2000 ikatan di tali tadi. Memanjang itu. Sidin pakai itu apa? Jasan bertasbih, berzikir sebelum sidin guring tiap malam. Jadi ditarik sidin satu, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Merasakan di tangan dengan gundukan tadi, simpul tadi sampai 2000 simpul. Nah ini mirip kadang tasbih, mirip sahabat menggali. Wow kada dipakai itu Abu Hurairah itu panjang talinya, kada memutar nang diikat ini pagat ini pagatnya, tak memanjang dia kayak itu kurang lebih aja. Cuma tahu kan kanakan sudah dinyamani nang kayak ini. Hendak nang memanjangnya itu kayak membawa ke masjid kalinya. Tali rapia kena, olah simpul. Ada gundukannya sampai 2000 simpul pakai. Nah itu sama kayak Abu Hurairah. Cuma diolahkan nyamannya kayak ini dah. Hendak nang kayak itu pula, hendak klasik lah. Bahasanya ada kendaraan, aku bisa tidak tinjak. Sudah dinyamani. Padahal fungsinya sama apa gasan mahitung. Nah artinya apa? Tasbih ini ada dasarnya, walaupun kada spesifik sama dengan yang dipakai sahabat bentuknya, cuma fungsinya sama, mirip metodenya. Gasan mahitung jumlah zikir. Sehingga ada, jangan mudah mengingkari. Wah, tidak pernah Rasulullah memakai tasbih semacam ini. Bid'ah, pelakunya masuk neraka. Tatangis kayak gini nang bertasbih di masjid.
Sudah tetapi baju koko bokupnya dalam masjid i'tikaf begitu batasnya masuk neraka lah. Nang itu digaduhi, nang nyata mabuk zina kada digaduhi, nang itu disambat nang digadu-gadu terus diceramah-ceramah. Terlalu kan sempitnya bang agama. Nah, nang itu tuh. Jadi ada dalilnya tasbih. Fahaula jumlatun minas sahaba kanu yasta'miluna subha fil addi imma bi khaitin ma'budin aw bil hasa aw bin nawa wallahu a'lam. Insyaallah kita lanjutkan di perjumpaan selanjutnya. Mudah-mudahan kita baca hari ini bermanfaat, mudah-mudahan istiqamah belajar di majelis ilmu. Adzan isya.